PNTL garante seguransa ba sarani sira ne'ebé tuir Via Sacra iha kapitál Dili. Ekipa konjunta Polísia Nasionál Timor-Leste sesta ne'e hala'o operasaun iha kapitál Dili hodi asegura sarani sira ne'ebé tuir Via Sacra iha área Golgota, Kampung Baru, Cristo Rei, Motael no Aimutin. Iha selebrasaun Via Sacra ne'e mosu engarrafamentu iha fatin balun, hanesan Cristo Rei no Golgota Kampung Baru, maibé ekipa konjunta Unidade Espesiál Polísia halo kedas intervensaun hodi normaliza movimentu transporte sira. Tuir observasaun GMN, sirkulasaun transporte iha loron sesta ne'e la hanesan ho loron baibain, iha ne'ebé iha movimentu barak no provoka engarrafamentu. Ekipa konjunta ne'ebé hala'o operasaun iha loron Páskua hodi asegura sarani sira tuir Via Sacra, kompostu husi Polísia Komandu Munisípiu Dili, Unidade Polísia Marítima, Unidade Espesiál Polísia, Tránzitu Munisípiu Dili, no Polísia Informasaun Kriminál. João Carlos Marito da Costa, GMN.